Ka 13 tarik da man ko ka sngi wa khroo ya ki khon ka kur War Mynso, heiwa da yoh u wai ya ka yung dorbar kur kawa em ha chnong Mynso, West Jaintia Hills, wa ya ka yalang da sdang da ki kyntien pdiang burom na u secretary ka kur u Chinta War. Ha kani ka sngi u Reverend Doctor Father Yonis War da man u kam kongsan, katwa u Reverend B.B. Lamin da man u kam u symbud kongsan. U chairman ka kur u Jimmy War da khana u ya ka burom heitoh wa i chna ya kani ka yung dorbar, heiwa da ong wa da dap u dei mynsiem wa kmen wow yoo wa da roi bha ka kur. Da khana u wa da em ka kot wa da thoh da u Reverend Doctor Father Yonis War chaphang ka kur. Da ong wa ka kur da sdang lai luti ko nadooh na War Jaintia, heiwa da sdang rep ki ha Sutnga, wei da lai li rep cha Mynso, heiwa da booh ya u pood ha khap ka elaka Shangpung. Da khana u ya ka burom ka bei tymmen ka kur kawa tip kam ka Or War, heiwa heipor wa man bru ki khon ka kur ha u Sajar Nangli, wei heipor wa yah u ya ki da hap ko na yubah ha i wi thlu, wei da rap ya ka da u Ron Syntem, u wa da chong ka wa ka, wei u wa da pynyoo ya u pood ki thaw ka kur. Da pyntip wa neida ya ki deiñ kseh na ki loom ka kur da thied ya ini thaw wa em ha kani ka yung dorbar ha u 2012, ha i dor wa 5 lak tyngka. Wei neitæ won da sdang i chna ya kani ka yung nadooh u 2017 hadooh u 2023. Wei i lut waroh da kynjoh i hadooh 45 lak tam. U Reverend B.B. Lamin hawa e klam da ong u wa kamwa chongkha ha ka kur, da u dei mynsiem wa kmen wow em bynta wa ka kur ha kani ka sngi. Da ong u leh wa sñiawngooh u ya u Blai wa da kyrkhu u ya ka kur, heiwa da man ka kur kawa da roi ha kylleiñ ki thaw, wei da man ki khon ki kur kiwa da ksoh ya ki kyrdan waphær waphær. Da yaroh u leh ya ki waheh ka kur kiwa khooid hei sap i tap, hawa dai ki ya ki deiñ ki kseh ka kur, heiwa da ye u chna ya kani ka yung. Neiliang u Reverend Doctor Father Yonis War, kam u kongsan da ong u hawa puræ biang ya ka kot ka kur emkam u pynthymme namo u revise biang ka, deiwa thap sa ki kattu katni ki yutip wa dang tip kat dang yoh i por. Da ong u wa u Sajar Nangli im heipor u Borgohain, ha ki snem 1516 wa 1532, wei u Sajar man u lyngshor wa peit ya ki 12 Dolloi, wei hadien wa u Syiem da sdang tieñ u Sajar, da thmu wow tynyap o. U Sajar mar da tip ya ini, da pynlang u ya ki chipai yong o, heiwa da tih ki ya ka Nan Thadlaskein na ki khnam ki ryntih kamjooh kiwi ki nan. Da khana u wa i daw wa u Sajar Nangli chon u ya ki waheh ka kur toh neidaw wa yamaya ki wa u Syiem Sutnga, wei kat wa ym bien ki u kyrchaan ya o, da thooh u ya ki kamjooh ya u Mooyurim Khengkheng, wa jooh choh ki waheh ka kur yow pynlang paid, wei manda yoh u ya ki khon ka kur da kdoh yarlood namo da kdoh u ki na ki yyrmai ki thri wow man bru ki. Neitæ poi won i burom ka Or War. Ha kani ka sngi da pynkup burom leh ya ki khon ka kur kiwa da pyndep ya ki puræ kamjooh kiwa da leh bha ha ki exam waphær waphær. Wa ya ka yalang da pynphooh da ki rwai wa ki chaad na ki khon ka kur, kamjooh da pynkup burom leh ki khon ka kur kiwa kynjoh 80 snem i rta. Ya ki kyntien khublei da yoh na u Manlang War, u man u secretary ka inauguration committee ka kur. Im u heipor yong u Syiem Borgohain lane u Morkuhain. Synchar u Syiem Borgohain, Syiem Jaintia na Jaintiapur, nadooh ka snem 1516 hadooh ka snem 1532, synchar u. Tæ heitei por u minister, u lyngskor wa pait ya ka ri Jaintia, ki 12 Dolloi waroh, man u Sajar Nangli. Tæ katwa nang lai por, tæ da em ngi heini ha kani ka kot, u Sajar Nangli da tieñ u wa u Syiem leh da bichni u ya o, ya pynman Syiem u ya lade, synchar u ya kini ki 12 Dolloi ya ka ri Jaintia cheini. Tæ kamtæ da em kitu ki jingthmu kiwa pynduh noh ya u, pynyap noh ya u Sajar Nangli. Tæ kamtæ da mih ki ya kiwa jia kiwa sñiawsih hadien itæ. Pat da lung da lang u ki sipai ki swar kiwa da puræ heini, da puræ heini wan ki kot history la nin ne. Da lung da boon bha ki. Na ka jingboon itæ ki sipai ki swar yong u Sajar Nangli, da yoo i ha ka jingtih ya katai ka pung thaw. Mar snem ym em de u sboh i thaw, hap lai biang chawi, hap lai biang chawi. Kiwa da puræ, students da puræ, da pass ka dang tip bai phi bai tæ. Ki chim economics hi. Tæ, katwa kamtæ, tæ da hap lai kini wi chawi, chawi, chawi. Tæ kam ki i thaw waroh, hei tæ rukom, hei tæ ki waheh, ka ri maja. Boon ha ka thaw ka bha. Hei jooh i por heini, ha chnong Mynso da em kiwi da wan leh, ki nongchong chnong, chong ki cheini. Chi kini ki thaw ki bha. Itæ jrong ha ki parom, boi khana itæ, khana chaphang ki yong i donhi, chaphang kitæ ki yong War yong i, nei por wa ri maja. Tæ lai biang na chong Sajar Nangli. Neibhah wa Ki yong War yong i, ki khla ka wah yong i. Maya ki u Syiem, u Sutnga, Dolloi Sutnga, maya ki u Syiem Jaintiapur, Syiem Jaintia. Karu kamtæ, u Sajar Nangli chon u ya ki, wym wen ki u yasoh wa o. Tæ ha ka jingchon da lai u kylleng kylleng, itu chitu, chitu chitu i thaw. Ban da khana u pa yu tynne, da sñiaw i chaphang u Moo Kheng Kheng. Tæ lai u di jan, chitu chajan. Tæ sñiaw ki u tu Moo Kheng Kheng. Poi ki chiteng, kaya katæ, kaya katæ wa ke katæ katæ. Khat khatwai tæ tip kiwa toh ki yong War, kiwa sah ha ka u lum chai tai. Ban hei tæ ku chrai u Sajar Nangli, bad kwah u pynhiar tput, bad kwah u chim u tu u moo wa boi na le, man u moo wa e bor ya ki, u khlan ki. Nalor itæ u kwah u bad yoh u tu u moo, tæ u khlan bor na le kam kitu ki mar, lane ki khlawait yong ki yong War. Tæ u lai di sngi. Di ba lada lai di miet. Hawa em ki chynrang ha chnong ha thaw, ha yong chitu chnong wa iwa ong e lum. Mylli ni kitu san sa chisien itu pyrtuit itu chnong. Tu lum Lakren, lum Lakren to. To phær, da sñiawthooh phi tæ. Tæ ym kwah u lai hawa em ki chynrang heitai.